Tajam ah, jangan bercanda. Jangan bercanda. Tajam tuh, tajam ah. Apa sih? Belum. Takut dia tadi dia yang begitu-begitu ya. Ketawa pengiler. Lu kagak lihat tuh ada yang jatuh nih. Apaan? Daun. Lu kagak ngipung lagi. Lah gua. Bang Ipan. Ya, benar. Bang Ipan suka sama ini perempuan. Posisinya. Ya, ikhlas dunia akhirat. Ridho, ini dari kecil nyak sama babanya ngerawatin sampai gede. Bang Ipan sanggup mau biayain hidup. Sanggup, bener. Gue yang kagak sanggup, gue pulang nah. Masuk nih. Lah lu, gua belum kalah. Mana tuh? Mana? Jatuh dah. Lo pengantin udah sanggup ya. Iya. Ditajam di, jadi ayah, di tajam di, udah om om ya ya om, kat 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 kat. Lo kira lagi shooting kan kan kan. Dulu, Gatel gua. Abang ipar jangan abang ipar.